Бурки-палянки, улӥськом вачеки. Бурки-палянки, чабиськом вачеки. «Вачеки» — озьы нимаське Ижкарысь Кузебай Герд нимо гимназилэн кар сьӧр лагерь сменаез. Вераны кулэ, лагерь туэ куатетӥзэ пиналъёсты люка. Азьвыл аръёсы гимназистъёс гинэ пыриськылӥзы ке, туэ мукет ёросъёсысь но лыктэмъёсыз вань. Кызьы тани Катя Лебедева но Света Вавилова. Соос Ува ёросысь Жужгес гуртысь лыктӥзы. Волейбол шудко. Мынам сыӵе этот потӥз волейбол шудэме, потому что мынам маме но, братэ но шудо волейбол. Вот мон тоже решила шудыны. Татын мастер-класс возьматӥд-а ни? Эй. Мон сыӵе умой уг шудкы на. Ну что, Света? Мон керттӥськыны яратӥсько, и татын как раз дышето сыӵеослы. Татчы люкаськемъёс котькыӵе удысъя асьсэлы тунсыкозэ, пайдаёзэ шедьтыны быгатозы. Проект вордскем шаерлэн историезлы сӥземын: лулчеберет, йылолъёс, дано адямиос. Когда говорили про Галину Кулакову, говорили про характер, так ведь? Победить страх, победить усталость в первую очередь. Удмуртия олимпи чемпионъёслэн музъемзы — сыӵе темая вераськон мынэ. Туннэ басьтэм, тетраде пусъем тодон-валанъёссы пиналъёслы азьланяз одно кулэ луозы. Ми вераським спортсменъёс сярысь. Татьяна Виссарионовна мыным вераз, что Максим Вылегжанин, Галина Кулакова, Алина Загитова, Артём Дзюба, но со не удмуртъёс. Тани соос воршудъёсын тодматскизы, кызьы удмуртъёс та шаере вуизы, кытысь кылдӥзы каръёс, кызьы кылдӥзы каръёс, кызьы но ку кылдӥзы каръёс. Соос тоже ведь тунсыко. Соос малпало, а Ижкар пе котьку вал. Мон но озьы малпасько, шуисько, но куке но со кылдэм дыр ук. Вот, ну, тунсыко соослы. Тунсыко пиналъёслы кибашлы ӧр но. Лыдъяськом йылысен кутскыса: одӥг, кык, куинь. Куинетӥзэ туптӥськом йылэ. Тазьы пуныса пӧрмоз суй-поскес. Пиослы но, нылъёслы но со туала улонын нуллыны тупалоз, шуэ кибашлы Галина Матвеева. Нош «Вачеки» лагерь сменаын этнологияя ӧрез нуись Екатерина Воронцова пиналъёсты ас выжыезлэн писпуэныз тодматэ. Котькудӥзлэн аслаз таӵе писпуэз луоз. Таиз та писпу мынам, тӥни та Быги гуртысь потэм яин выжыослэн писпузы рисоватьтэмын, суредамын. Смена ӵоже пиналъёс асьсэлэсь писпузэс кылдытозы. Таӵе бадӟым со уз луы ай, но кутскон ке но сётэмын луоз. Светлана Добрякова, Юрий Егоров, «Иворъёс». Ваньзы ужаллям музъем вылын, гуртын ужаллям пудо.